bakinnye neza. Twarimo tuvuga ko mu kwezi kwa 11 binjijwe igitego kimwe cyonyine, umugoroba umwe yatsinzwe ibitego bitatu. Icyo ni kikwereka ko igikombe cya shampiyona batakiriho. Ko igikombe cya shampiyona kugitwara mwese mukina imikino ingana. Nabonye ejo ndi bamuturoringa Speed, taramwitwaye Show Speed, sinzi mu muzo wo kuri YouTube. Mushuti wa Cristiano Ronaldo. Yego. Ravuze ngo se ikipe imwe ngakama ikipe 20 ngo ikipe imwe kabikina n'indi kabiri. Ngubwo ni gute bakina imikino 38 ntibakina imikino 40. Ahora nawe ni comedy. Ni comedy. Ijyari niba mwese muzakina imikino 38 kuko buzahura n'amakipe 19 musangiye shampiyona nawo ukaba wa 20. Ugakina umukino ubanza no kwishyura. Niyo mpamvu bashyira muri conditions zimwe. Uzakinira iwawe, kinira iwawe, ugeni wabandi. Yego Imana itishyiramo niba udasa kuko ushobora kujya gukina n'undi wakashobora kujya kuzuba. Kandi izo conditions z'ikirere zituma match igenda nyine bitandukanye. Ko ntabwo kuba umeze turi mu mpeshyi izuba ari ryinshi ariko waba umeze mu itumba imvura ari nyinshi. Ijyari kuri equipe ya Chelsea muri shampiyona icyo ukora ugerageza kwirinda gutakaza abantu batagukekera. Usibye kubeshyanya no kuba wenda wabirebye mukaba wabibonye cyangwa hari ahantu upfumura ibi ukagerayo, nta muntu watekereza ko mu hantu Chelsea yatamanota kwa Leeds United harimo. Ariko impinduka zabaye nimugoroba zishingiye ku mpinduka zitari na ngombwa. Wakora impinduka imwe cyangwa ebyiri ariko ntiwakora impinduka zo gusandaza ikipe yawe. Benoit Badiashile apari uko wenda afite agency nziza, ari muri Chelsea akora iki? Shareka mubwirisha njye kuri sinzi ukuntu rero n'ibintu bigenda. Sinekereza ko ngiye kubwo ngiye uko nababonaga bose bavuye muri Monaco, aho kugira ngo ngende kure Axel Disasi nari kura Benoit Badiashile. Sinzi niba Benoit Badiashile ari umwana mwiza, sinzi niba wenda yitonda, sinzi ikintu bigendera. Axel Disasi muri polyvalence yakina kuri kabiri cyangwa nakina no muri defense. Uri kura Axel Disasi ugasigana Benoit Badiashile muri equipe. Gufata Benoit Badiashile na Tosin Adrabio muri defense kuko abantu bazi Leeds United banayibonye muri no mwaka. Bitekereza ko Enzo Maresca nabashobora kuba yayisuzuguye. Leeds United ni equipe idafite amazina kuko hano tunguranye ko bati 11 ba Leeds United ni bake babavuga. Ifite ukuntu yahindaguye amazina y'abantu, urabona ukabonamo abantu Aronson baracyarimo, ba Goodmanson baracyarimo, ba Pascal Struij baracyarimo, ariko yagize n'abantu abita ngo baguru yevo yazanye bo bita ba Luis Nimecha, yongereyemo abataramu bitwa ngo ni ba Kavit Lewin yavuye warumaze igihe kinadafite equipe mu buryo buhamye avuye muri Everton n'ahandi. Equipe ya Leeds United y'umutoza Farik apari ko amenyereye Premier League ko subwa mbere agiye kwitozamo no kubifite amazina y'abakinyi batazwi bakeneye gusinya nkuko yazamuye ba Patrick Bamford, abantu bose bakabamenya kuko barafinya bamenyekanye, nkuko ba Wilfried Nyonto bagiye bamenyekana, nkuko abataramu bitwa ba Samarville bagiye bamenyekana. Leeds United ikintu cya mbere kigira ikipe itinyitse iri ku kibuga cyayo Elland Road. Icya mbere Leeds United ifite ibyikina, ube umena baro ubugira ute uraza uje muri system ya Leeds United ibyikina. Ni ikipe byorohera gusohora umupira, cyo kintu cya mbere. Kandi imaze gusohora umupira iyo bigeze imbere ifite rutayizamu wa Premier League Dominic Calvert-Lewin, ni nk'imyaka 12 akina muri Premier League. N'umuntu yigeze gutsinda ibitego 20 muri Premier League ariko we na Ancelotti. N'umuntu uzi kwita imipira yo mu kirere. Ikindi Leeds United kuko ibizi ko nayo yinjizwa ibitego mu buryo bworoshye, buri hirwe ryose ibonye iri byaza umusaruro. Chelsea rero gushyiramo Badiashile na Tosin ni nko gufata ikibido cya essence basutse nabi, buze ngo n'inyuma bayatonyangiyeho, waheze ukacyegereza itanura ry'umuriro riri kwaka, aho ngaho bushaka gukora igisasu, ushaka guturisa ibintu. Ikindi hagati mu kibuga Andrei Santos ya defense itari nziza, urumva defense si nziza uko yipanze, uyirindishije umuntu utaragira experience. Wenda defense isanzwe ari yayindi ari Trevoh Chalobah na Trevoh Tom Chalobah na Wesley Fofana, ukabashyira imbere Andrei Santos amaburaburizo byaba byumvikana. Ufashe defense itari nziza Benoit Badiashile na Tosin Adrabio, ubarindishije umwana w'imyaka 20-21 Andrei Santos uvuye muri shampiyona y'Ubufaransa, uniwo bashyize imbere. Urangije
ushyiraho Enzo ubizi neza ko nakeneye kwiprojecta kugira ngo noneho nabyice binarangire, ugiye uhindura imyanya runaka abakinnyi. Maro Gusto nawe utadefanda wikinira yiyatakira gusa, ekipe yagiye arayidurumbanya iragenda ibikipe yoroshye. Nimena mbibwira Devani iyi kipe usibye kubeshya hari abakinnyi benshi batajya kwa Leeds United ngo bakine, bari muri iyi kipe babanje mu kibuga Leeds itakwifuza itakenera, bari muri ekipe bambaye umwenda wa Chelsea bafite icyo cyubahiro ko ari abakinnyi ba Chelsea ariko ubusanzwe mu mikinire ari urwego rwa Leeds United. Leeds United iri ku kibuga cye kikora ya mafutu ukora twadukosa duto ukora iyabyaza umusaruro. Minota 25 niba atari 32 byabimaze kujyamo, ujya ku rukuga kure impinduka ukabona kimwe, ariko nanone muri za mpinduka wakoze ukaba wakuyemo ikibimutera ariko gitera kirimo. Tusina Drabia itatanga igitego from nowhere. Ujye watekereza ko ugiye gutira igitego, ugiye kwishyura gutina umupira se ngutanga igitego nyine ni rutayizamu wa Leeds bagakure kuma mushimira nka rutayizamu wa Leeds. Kandi ubwo ni Leeds yari maze gusha n'ikindi gitego VAR yakuyeho cya Lucas Nimecha. Na equipe navuga ngo Chelsea nimugoroba Enzo Maresca yeretse isi yose ko nkuko umwaka ushize itangazamakuru ryigeze kumutera pressure amubwira ati se utekereza ko utabonese mu makipe ane batakwirukana avango nta muntu yigeze yavuze intego bamuhaye. Bati mu mwaka wa mbere ntabwo bigeze bansaba kuza muri enye za mbere bikoze byaba ari amahiri, nta n'umuntu wadusabye igikombe cya champion yabikonfirmye neza ko agiye mu mwaka wo gushaka umwanya wa kane. Kuko ntabwo wagira inconsistency yo ku rwego urangiza ukwezi utsinzwe igitego kimwe ngo yiperemete gutangira ukwezi utsinzwe ibitego bitatu muri match imwe. Okay, nyina ibyo ngibyo ekipe ya The Blues mu mikino bamaze gukina byibuze 2023 kugeza kuri iri segonda badafite Moises Caicedo batsinze kimwe cya kane cy'iyo mikino ku kigaranga cya 25% byibuze imikino 8 bakinnye badafite Moises Caicedo muri 11 babanje mu kibuga, imikino 8 batsinze 2 yonyine, mu gihe iyo bamufite muri rusange kuva 23 batsinda mu byukuri ku kigaranga cya 52%. Ndavuga imikino 82 bakinnye bamufite muri 11 82 yose batsinzemo 43 muri rusange. Nepo kubusenguze bwa kubibona ya kipe iracyari Kore Parma Football Club cyangwa bwibaye Moises Caicedo Football Club kuko batamufite biragoranye kandi batsinze badafite Kore Parma. Ya navuga ko ubu ngubu ikibazo ubajije cyakwegamira kuri Moises Caicedo. Urimo uravuga izo results uzo no gututuza akakantu kugira ngo ntaza kukibagirwa. Ninde most important player kuri Chelsea, ninde best important player kuri Chelsea? Nabonde kuga ari the most important player kuri kipe runaka hakazana the best. Sama mfasha kumukumva ibyo bintu neza. Kimwiza mu ikipe the most na the best. Kimwiza no w'ingenzi, uw'ingenzi no umwiza. Ubarega ngo nk'urugero w'ingenzi ubone Caicedo hafi umwiza akaba umukore pam Nicole Pam. Okay, ugiye gutora Chelsea iramutse igiye gutora umukinnyi wayihagararira mu marushanwa yabeza yakoreza Kore Pam, ariko umukinnyi baye nuko batabivuga bazati wenda dufata urugero muri match yanyu urasabwa kususpend umukinnyi umwe. Ntekereza ko Enzo Maresca yareka Kore Pam agasigara Kore Pam aragende Caicedo mu kibuga kuko impamvu nabajije ikibazo cyiza ndetse n'iyi match yari mugoro yakomeje gusobanura ibintu neza. Twarabibonye ko Enzo Maresca ni nakikina abantu bamushimiye nako ga statistique nari nkafite kugira ngo ubyumve neza. Reka nkarebe kugira ngo kuzuza ibyo uvuze. Barimo ongera usubiramo ko ga statistique ko badafite Caicedo. Iyo bafite Moises Caicedo batsinda ku kigereranyo cya 52%. Imikino 82 ari muri 11 babanje mu kibuga batsinze 43. Mu gihe mu mikino 8 bakinnye batamufite batsinze 2 yonyine, kimwe cya kane. Chelsea yakinnye match 13 kuva Kore Pam yavunika. Muri zo batsinze 10 muri 13 banganya imwe batakaze 2 zonyine. Batsinze ibitego 30 binjizwa 13 gusa
bakipinga clean sheet 6 mu gusimbuza Cole Palmer. Reka ndeba abakinnyi batsinze yaba mu kugira uruhare mu gitego n'amasist. Estevao Willian mu ibura rya Cole Palmer yatsindiye Chelsea ibitego 5. Pedro Neto yatanze assist 3 atsinda n'ibitego 2. Jamie Boyno Gittens yatanze assist 4 atsinda n'igitego. Uruhare rw'ibitego 5 nawe. Uruhare rw'ibitego 4 Trike George watsinze 3 atanga na assist 1. Alejandro Garnacho ibitego 2 na assist 2. Uruhare rw'ibitego 4 arabinganya na Trike George. João Pedro ibitego 2 nibyo yatsinze. Magiu igitego 1 na assist. Uruhare rw'ibitego 2 na Liam Terapu igitego. Icyo bivuze. Aba bakinnyi basimbuye nako batsinze ibi bitego tuvuze mu gusimbuza Cole Palmer cyangwa se mu kuziba icyo cya Cole Palmer, ni abakinnyi bose basimbura nako babataka sore, ni abakinnyi bose bataka bakina mu gice gisatira. Bivuze iki? Umutoza Enzo Maresca yabashije kwishakamo igisubizo mu ibura rya Cole Palmer kandi kiraboneka. Muri make ntitwabona icyuho cy'uwitwa Cole Palmer. Turavuga match batsinze Barca, harimo na match ni harimo match batsinze Barca, turavuga match yo kuri Arsenal ntiyamuzanye kandi akomeza kwihagararaho, ariko kubura kwa Caicedo tubonye ko byari ikibazo gikomeye. Ndahita mbihuza n'akantu kamwe tunashimira umutoza Daniel Farke. Hari icyo Samir avuze ati ni umutoza umenyereye Premier League perfect, nibyo ni umutoza nawe ugize amahirwe ugakora ikosa uri umutoza mugenzi we na pressure ariho yagukosora. Farke ajya gukina match ya Manchester City yari match bamuteze ko naramuka yitsinzwe mu buryo bwahitse yirukanwa. Sorry. Aza kuba yishyura ibitego 2. Man City za kubona icya gatatu, ariko ubuyobozi buravuga bati wow, biragaragara ko mentality abakinnyi bafite yo kwishyura City ibitego 2 no gushaka ikindi hafi kukibona. Aba bakinnyi baracyari kumwe n'umutoza pe. Muri iki kintu nashimira ubuyobozi bw'ikipe ya Leeds United bwagiye agaciro uburyo abakinnyi bafightinga kubarwanira umutoza n'uburyo kipe gifite umurongo wo kuba yabahatana babihaye agaciro. Dore icyo nshimiye Farke rero, nawe yabonye yuko hari abakinnyi bo gushimira bitewe na match bagize yande ya Man City, abitura noneho kubazana kuri Chelsea babanjemo kandi bamuhaye result. Jacob Jore yaje asimbiye kuri City ahindura match we na Dominic Calvert-Lewin. Uzi yakoze ku mugoroba yahise abazana abanzamo. Yakinnye systeme zitandukanye kuri match ebyiri zitandukanye. Izi tuvuga ngo Man City yishya kugira ngo ibone amanota kuri Leeds. Leeds itsinze Chelsea avec manière ibitego 3-1. Si kimwe baguyeho, ni kimwe 2 bashyiramo n'icya gatatu. Half time full time uramutse wabishyize nko muri betting. Half time full time over byose birimo. Uyu mutoza kuri match ya City ijya no kumutera 2 zihuse yari afite Lucas Piri mu izamu, azana Jayden Bogle kuri 2, Justin James kuri 3, Pascal Struijk na Joe Rodon, hagati aterekamo Ethan Ampadu, Ilya Gruev ndetse na Ao Tanaka. Lucas Nimecha ni nawe top scorer burya wabo muri Premier League, ndetse Daniel James na Wilfried Nyoto Denya. Rwose Nyoto na Daniel James ni zimwe muri sub yakoze kare kuko byari byabananiye gufasha equipe ya Leeds United gusa nkaho bagora Manchester City mu mpande bituma wenda itari buzamuke. Wabanaga imibare ya Farke abona ko byapfiriye muri 11, ariko cyane cyane mu buryo abakinnyi be batari kumuha ibyo yifuza. Yaje gukora impinduka azana umusore nka Jacob Jore, ahita asa nk'ukinnye defense à 3, anazana Dominic Calvert-Lewin, ahita asa nk'uwatakisha 2. Icyo kintu yahise agikora kuri match ya Chelsea. Tubizi ko yari yatsinze Barca inagora Arsenal, ari kereri y'umutoza w'ikipe ya Chelsea muri 11. Ari ikintu umutoza wa Chelsea agomba kumenya kivuga ngo nibyo ufite 11 bawe beza, ufite na performance nziza mu gihe runaka, ariko wishaka kwita wemeza abantu ko unafite groupe nini kandi nziza, ntabwo ari ko kuri. Kare Rigani yazanye inkuru ngo y'abataramu 2 babanditse ngo ni inkuru ivuga ngo kuki ngo abakinnyi muri Chelsea niba ngo bangana, ngo ari urumva ikintu yavugaga twagisobanuye mu buryo vuga ngo equipe ya mbere bisa nkaho yangana n'ikipe ya kabiri. Ngo ikipe ya mbere ibyikora
ikipe ya kabiri iraza ikabinyuzamo umurongo utukura. Ni agaterime yazanye k'inkuru yari yanditswe ariko gashaka gusobanura ikintu gikomeye cyane, ari nacyo kintu nahise ngarukaho kivuga ngo ekipe ya Chelsea nibyo 11 bawe mutoza Enzo Maresca ni beza, twarayibonye ifite defense aka kanya ya Malo Gusto, ukagera ku Kureya, ukagera mu izamu Robert Sanchez, ukagera Levi nako Wesley Fofana na Trevor Chalobah, ukagera Mediani irimo Caicedo yunganirwa na Risi mu gusimbuza Cole Palmer kigize imbere Enzo. Ubu noneho bitangiye no kuba byiza niba Cole Palmer yagarutse azakina umwanya w'10, Enzo asubira inyuma afatanya na Caicedo, Risi James asubire kuri kabiri kuko iyo karite yo kudefanda Malo Gusto nayo ntabwo yumva neza nka Risi James. Ikindi Risi James bavuga ko ari umwe mu right back babiri bahagaze neza amagingaya. Ukagira atake y'uwitwa Estevao, Pedro Neto na rutazamu João Pedro. Wenda Garinacho akaza nk'uko wamukoresheje kuri match ya Arsenal, umva uburyo umutoza kuri match ya Arsenal yanatweretse ko yagendana niba ngize carton rouge ya Caicedo nyeneye umuntu none udufasha muri counter attack, we exploit ama espace vide kuri speed na pace afite ni Garinacho. Ubona ko Estevao muri iyo match atagikenewe. Kuri match ya Arsenal yagaragaje ko Enzo ni umutoza wanasoma match nk'izi nini akabyitwaramo neza. Ariko icyakoze kuri Leeds United uri kwibeshya yuko ekipe yawe ya mbere uburyo bumva consigne, uburyo bumva imibare yawe, uburyo tacticoma technicoma uri kumwe nabo biratandukanye na ekipe ya kabiri. Ikindi menya ko ufite ekipe iri jeune, aba Jamie Bueno Gittens, aba basore batandukanye barimo Andrei Santos, aba barimo aba Tosini, ntabwo ari abakinnyi bari Amdelap. Hari ibyo bigaragara ko batarahuza na ekipe ya mbere. Nyine baraza ukabona ko abakinnyi bari kure cyane ya ekipe ibanzamo. Ijyari ni kirebe ijye guturuna effectif, ntabwo uzanira abakinnyi benshi cyarimwe gutya bavuye muri ekipe ya kabiri. Ubwe ngo uvanyemo uhitwa nakuzanye Jamie Bueno Gittens, uisuzana Andrei Santos, uzanye na Liam Delap, unakoze rero uzana Benoit Badiashile na Tosin Darabio. Bivuga ngo buri secteur yagiye ahinduramo kandi agahindura babakinnyi b'ingenzi bamaze iminsi bamutwara. Uhinduye muri defense, urabizi ko Trevor Chalobah na Wesley Fofana umwe byakabaye byiza umwe akazana n'undi mushya. Niba ari Benoit Badiashile ushaka si umugoshe, muzane na Trevor Chalobah uvuge ngo mfite umuntu nka Benoit Badiashile uza kumfasha ibumoso, nkajyana na Trevor Chalobah sibye ko amfasha iburyo, amaze iminsi ari muri prime time, amaze iminsi ameze neza na ekipe imeze neza, aratwara Benoit Badiashile. Ariko ugaruye Benoit Badiashile wibukirwa amakosa abafana bakinuba, na Tosini wavuye mu kibuga icyo yagize match mbi nabwo abafana bakamutrolinga, uribuka troll zafana bamubwira ngo bazamuhitana ibintu nk'ibyo ngibyo. Umugaruye ari kumwe na Benoit Badiashile nawe uhagaze nabi, ereri ya mbere urayikoze. Mediane Andrei Santos nibyo ari kumwe na Enzo, ariko se Enzo amaze iminsi agufasha ari mwiza he? Tubyemere ndako yari afite ikibazo, nibyo cya Risi James udari na Caicedo abonye karto. Ariko ahantu none yakoreye amakosa, uravuga ngo uzanye Jamie Bueno Gittens na Liam Delap cyarimwe, urumva nawe yagiye ahindura ekipe. Icyo nsorezo ni kireba umutoza agomba kumenya ko ekipe imudepandaho, ekipe niwe irebaho uburyo yakwarinye ekipe, uburyo yayitwara tacticoma, nibyo bizahesha ekipe ya Chelsea insinzi. Niba rero tuvuga ekipe ya Leeds United ngereka mpasoreza icyo umutoza yahise akora, yahise afata izamu ni Lucas Perry ntasimbura, afata Jordan wari wakinnye kuri City na Pascal Struijk, yongeraho Jacob John watanze security muri iyo defense kuri match ya City muri second half. Afata Gudmundsson amujyana muri couloir imwe, Jayden Bogle amujyana mu yindi, afata uwitwa Etani Ampadu na Tanaka, abongeraho Anthony Stash ufite imbaraga uri bujye muri ayo madueli, ufite yotaye yaba mu kirere nabwo araza kubafasha. Arangije defense ya Chelsea ifite ikibazo, nakunze Daniel Farke ayishoramo top scorer Lucas Nimecha, arangije yongeraho goal scorer kuri match ya City Dominic Calvert-Lewin kuri experience ye, mu buryo yagufasha mu kirere yagufasha hasi. Umutoza Farke perfect itatsinda Enzo Maresca mukosora amakosa yarakoze. Daniel Farke
ahita anatabara akazi ke kuko yavuye muri zone ya relegation ageze ku mwanya wa 16 afite amanota 18 ararusha 3 ikipe iri munsi ifite 11. songera ngo nibyo ngibyo kuri uyu mukino niba hari ikipe igora Chelsea muri shampiyona y'Abongereza ariko Chelsea yayisuye ni Leeds mu rugo yakira Chelsea kuri Elland Road. Byibuze mu mikino 16 Chelsea iri kuri Elland Road kwa Leeds mu mikino 16 yatsinzemo imikino 3 yonyine, kigerango cya 19%. icyo mutoza akaba yakize nawe ntaza ajenjetse rwose. Indi kipe igora Chelsea ni Man U, byibuze iratsinzira ku kigerango cya 18%. Niyo makipe agora Chelsea yo yasuye aya makipe yombi, Leeds n'ikipe ya Manchester United.